Hola chicos y bienvenidos a este nuevo vídeo. Hoy os traigo la review del teclado Redragon K552 RGB Kumara, un teclado tenkeyless con resistencia a derrames y polvo. Dentro intro y comenzamos. Y bueno, vamos a comenzar por el embalaje del propio teclado. Vemos que tiene aquí que nos dice que es Switch Red, Kumara, RGB y que viene en español. Vamos a ver si viene totalmente en español y por detrás, bueno, te explica cómo sacar los switch y un poco el teclado, cómo viene, todas las teclas y todo lo que trae, ¿vale? Vamos a abrirlo por aquí. Yo ya lo tengo abierto, ¿vale? Porque la verdad que viene muy bien pegado. Y la primera impresión tras abrirlo, pues bueno, tenemos un... Si me deja esto, ahí. Tenemos un cacharrito de estos esponjosos para proteger el teclado. Lo sacamos y como siempre vamos a dejar el teclado a un lado, a lo mejor para el final. Y dentro nos trae unas pequeñas instrucciones del teclado Redragon. Aquí vendrá en todo, una pegatinita Redragon. Ojo, cuidado, esto está guapo. Una, sí. No trae más. Y por aquí trae el abridor de switch y extractor. ¿Veis que trae tanto el de metal como el de plástico? Porque creo que aquí atrás te lo dice, que este es para sacar las teclas y este para sacar el switch. ¿Por qué? Porque aquí te trae switch de repuesto, como podéis observar. ¿Veis? No se escucha. Voy a sacarlo al micro. Pues eso, chicos, no se escucha absolutamente nada, ¿vale? Y trae 4 switches de repuesto. Bueno, bueno es que traiga su switch de repuesto. Ahora vamos a pasar al propio teclado, que le he quitado la fundita. Y por aquí tenemos al bicho. Tenemos un cable que, vale, este directamente viene con su cable USB normal. Y viene aquí anclado, ¿vale? Trae sus elevadores para escribir mejor. Ahí. Y bueno, aquí tenemos el teclado. Vemos que contiene la ñ, muy importante, ¿vale? Tiene este teclado totalmente funcional en español. Y bueno, chicos, poco más. Hasta aquí el embalaje. Vamos a pasar a los switch. Y bueno, chicos, vamos a pasar a la extracción de los switch. Lo iba a hacer directamente con esto, pero como estos son las teclas más fáciles, no quiero estropear las teclas, ¿vale? Simplemente sacando la tecla, ¿veis? Bueno, y ahora podríamos coger el extractor de switch, simplemente lo pondríamos aquí, presionaríamos fuerte y tiraríamos por arriba, ¿vale? No lo voy a hacer porque ya que está nuevo, no quiero cargarme nada, ¿vale? Así que le voy a poner su tecla. Ah, bueno, y como estamos viendo, todos son switch red, ¿vale? Voy a... ¿Veis? Se extraen directamente con la mano. Escuchad. Casi imperceptible, se escucha más el ordenador encendido que la tecla, a comparación de otros Blue, pero bueno, estos son Autemu, los Redragon cogen esta marca. De Autemu, que me parece bastante curiosa. Y bueno, chicos, ahora vamos a pasar a cómo cambiar los colores y demás de este teclado, en especial el Redragon. Pues bueno, igual que casi todo, siempre con la tecla FN que tenemos aquí, cualquiera de las teclas de arriba abajo, arriba sube intensidad, abajo pues apaga el teclado, se nos avisa aquí. Si le doy, veis, acaba de encenderse. Si pulso esto, pues cambia la frecuencia con la que cambia el color, más rápido, más lento. Estilo mismo, pero a más lento. Y la diferencia de este es que aquí arriba podemos ver que tenemos el Super, el FN, la página y demás. Pues si pulsamos FN, cualquiera de ellos, vamos a cambiar el tipo de iluminación. En este caso estamos haciendo como un respiro, veis que va así como respirando. Si le doy al 2, pues el de pulsación. El 3, pues este que se mueven así los colorillos. El 6 va pasando así de un lado a otro.
el 5 este y el 4 pues como una respiración así de como en espiral. También decir que directamente no solamente es que tenga eso, sino es que cada uno tiene simplemente dándolo a uno, ¿veis? Y aquí pues ves como aquí va cambiando de colores. Este es el que se queda fijo, creo. Sí, efectivamente, este es el que se queda fijo. Este va cambiando de colores. Este es el que va respirando y podemos cambiar el color de la respiración. Es un teclado full RGB. No se le puede programar todos los RGB que podemos poner, pero me parece que está bastante completo, ya que por su precio, que lo diré al final del vídeo igual que siempre, me parece espectacular, porque va demasiado bien, ¿eh? Así de claro lo digo, va demasiado bien. Así que, como no tiene Bluetooth, no puedo enseñar cómo se conecta de forma remota. Bueno, vemos que cuando le doy a mayúscula se enciende, y también si le damos al ¿vale? El bloqueo del par numérico, pero como no trae. Bueno, y para acceder como siempre a las teclas superiores, a estas de aquí arriba, pues bueno, se pulsa el botón FN y cualquiera de ellas, y activamos o el F12 o el botón de búsqueda, el F10 o el Home, para avanzar, parar, subir, bajar volumen, etcétera, etcétera. ¿Vale? Viene bastante completo, la verdad. Bueno, y sabéis que hago el sound test con el teclado apagado porque si no, no me deja se peta el ordenador, ¿vale? Vamos a ello. Vamos a escribir así de una forma más rápida y fuerte. Deciros que yo estoy acostumbrado al teclado que tengo aquí, que es el RK, pero me parece un teclado muy cómodo, sobre todo esto, y vamos a probar con las ahí. Así, un poco más inclinado para escribir. Bastante correcto. Vamos a... Y ahora una escritura un poco más suave. Sobre todo este teclado va a ser usado para jugar a Call of Duty, así que básicamente WASD y teclado, así que... Vale, está haciendo muy bien. Y bueno chicos, comentaros una cosa antes que seguir. Deciros que la mayoría de la gente que ve mis vídeos no está suscrita. Os la agradecería muchísimo que os suscribáis y le dierais a like a los vídeos, ya que como veis, más del 90% no está suscrita. Seguimos con el vídeo. Y bueno chicos, antes de comentar mis conclusiones finales, primeramente daros las gracias a Redfield Gamer, que me dejó su teclado, y próximamente tenemos su vídeo del ratón para hacerle la review antes de comprarlo, y muchas gracias por confiar en mí en estos periféricos. Y segundo, bueno, un poco aquí tenemos las conclusiones de este teclado. Deciros que el RGB me parece bastante correcto, no es demasiado a tope, pero bastante bien. La respuesta del ratón es muy buena, es decir, para lo que se va a jugar, todo lo que sea shooter y juegos de respuesta rápida, muy bueno, porque responde súper rápido. También deciros que me parece un teclado bastante barato para todo lo que te da. Aproximadamente ronda en Amazon, os lo dejaré en la descripción, unos 47 euros. 47-48. Y deciros que también, bueno, pues tiene anti-ghosting y demás, que es un plus siempre al teclado. Como siempre chicos, os dejo aquí abajo que me digáis cualquier duda que tengáis sobre este teclado, que alguna duda sobre su construcción y demás, o su uso. Y bueno chicos, hasta aquí el vídeo, espero que os haya gustado. Por aquí arriba os dejo mis redes sociales para que me sigáis para más contenido aparte del que subo a YouTube. Espero que os suscribáis y le deis a like, ya que me ayuda muchísimo para seguir avanzando y seguir echándole ganas a esto, ya que entre el estudio y demás y el trabajo pues se le echa bastante para subir y sacar algún vídeo. Pues bueno chicos, hasta aquí el vídeo, como he dicho ya, yo soy Lodak y nos vemos chicos en el próximo vídeo.